qualification nil thagi tolop lising tara mathoidagina tara taruk phawba manga subada gunman arm guard post masing nipan qualification class 8 and above thagi tolop lising tara dagina kungani thoi phawba taruk subada cook chowkidar post masing taraga taruk qualification class 8 and above thagi tolop lising tare tagina tara taruk phawba tare subada agents whole manipur post masing humfu qualification class 10 and above thagi tolop negotiable nipan subada driver post masing tarani thoi qualification nil thagi tolop lising tare tagina lising kun phawba mapan subada computer operator post masing ani qualification BCA equivalent thagi tolop negotiable tara suba aroibada accountant post masing ani qualification BCom equivalent thagi tolop negotiable facility EPF plus bonus plus health insurance form available at office hour 10 AM to 4 PM date of interview na lakliba tang taret thatara Englishing ani kunga mathoi form pisan bagi last date tang taruk thatara Englishing ani kunga mathoi head office Tera Bazar Imphal 6009428552 natragana 8837351839 branch office Atopong Kuno opposite district hospital Khangabok 6009224539 natragana 9862924454 required documents Aadhaar card voter card 2 passport photos and qualification certificate Khangan Jariba managing director smart security service SSS Tera Bazar Imphal Tharonggi makha tarakpada taminase ngasigi Rashi Phal amadi Matam Wapham tharom masibo langthokpi gadoribe Nirmala Thangjam Ahan Bamaktada 91.2 Megahertz sa Sandoksariba Diamond Radio gi thoram tabiriba singbu Nirmala Thangjamna taram noksari Hauzik thoronggi makha sathajarakpada puduna laksari ngasigi Rashi Phal amadi matamgi Wapham Ahan badalan thoksari ngasigi Rashi Phal Mes Rashi Huran bananaral da mitabalay aron bahaido kanu marupki mapansu matam manghangani Miyam nadi chanbigani ichang thawbagi kanaba fangani mi ngamgani laisa pakhang singi oina nungshiba fangani Bris Rashi pukning fatha na laiba fangani fingladi nacha nanaigi mangani nolukna chatladi marup mapang kainaroi amadi charang nadabana afaba maram mafam kanba ngamgani kawgano laisa pakhang singi oina asawbana kainahangani Mithun Rashi Yetnaba maram natana lam khudingda mai pakani sendong tanbai lamda kanagani leng dabalan chawkhatkani amadi afaba mingchat soidana fangani laisa pakhang singi oina haijaba tabigani Karkat Rashi arapami tinaba kanagani wanom thongnom kanagani amadi yeknaba leiramba mangkhini adubo apa apungi thabakta mangjabalai thijinba lepkanu laisa pakhang singi oina Landabana mai pakani Singharasi harauba nungaiba amadi michang hengatpa numitni aningba afaba thabak pangani amadi afaba mafam phangjagani adubo haksang nungaiba watkani laisa pakhang singi oina ningba mapachai Kanya Rasi khoirang khoisauba wangang haitradi chopa amadi hoya faraga
Hoya faragana chading henba numitni yaradi anauba thabak pangano amadi asauba fathaba phabani. Leisha pakhang singi oina marupki mateng lauba phai. Dolarasi wanom thaunom kanagani tungi poram yatpa haigani amadi ngang sakpada mina thagat pigani marup mapang nadi warauba amadi lausing watpa lei leisha pakhang singi oina mai pakani. Brisik Rasi imung manungda mahu chawbana tathiba amadi pau nungai taba taba yai pangladi naral amadi nanai mayeng tagani adubu miyam pullaga nungai badi laigani leisha pakhang singi oina nungshibana chanbi. Dhanu Rasi hanba laitana hotnabana aning bathabak pangani amadi thauna fudokpagi kanaba phangjagani aruba warep lauba yaragani adubu hena hoyadi faganu leisha pakhang singi oina jarang naganu. Makar Rasi yetnaba pamganu khangba kallu amadi angambaga muknadana bahotnau adubu marup mapangi mateng laubadi kanagani amadi kidabana thau pangani thajau. Leisha pakhang singi oina wangang daba fai. Kumbarasi ningba thungani yeknababu ngasisu ngamgani amadi oizaba kharadi fangani anauba thoramdana hena kanagani adubu mitopna tathi lausing mangani. Leisha pakhang singi oina nungshiba fangbai nungaijai aroibada minarasi laibak phagani nachananai fangani amadi miyamna thoina chanbigani lamchatpa kanagani amadi nungaiba pau tagani yeknabana tathibiba laigani leisha pakhang singi oina ningba thungani. Ngasigi matam gi Wapham da puduna laksari tha khudingi nongmadi pangthoksi malemgi sabagi chang hengalakpada natana mahusagi akoibagi masak kairakpasing kannanaba ngasigi miyoibana hotnaribasing asigi mahaidi miyoibana hauziki oinadi phangdabagum tauri. Masigi maramdi miyoibana mahusagi akoibagi fibam kaiba hotnabagi chang henbadagini. Ngasigi kunga mathoi shuba chahi sa asida engine panba khusu khulai amadi gari gi masing lepal laitana hengalakpasu lepal laitri. Miyoi bana chawkholakpagi matung inna mahausagi akoibagi fibam kahellakpasing leptabana maram oiraga aying asa nong nungsitki fibamda akaiba kaya lakhalli khangna miyoi bana lepal laitana engine panba potlam saba sunglep lepte haiba yai. Malemgi ising nungsit mosalakpadagi kannaba honabada kharadang oirabasu fanabagidamak malemgi laibak kharadadi engine panba gari yariba makai sizinnadanaba honaba oina cycle thauraga thabak ingkhang chatnaba haunakre makhoigi laibak aduda maram chadana engine panba gari thauraga chatpa singbu yamna wakhal khanthadaba miyoi oina khanaba haunakhrabani. Adubu Bharat kumba chawkhatpa khara watpa laibak singdadi maram chadana engine panba gari aduki matik sizinaba hengalakli. Aduga Bharat ki state sing maru oina Manipurda nongmagi engine panba gari sizinaba hengalakli. Masida yamna ngaklibadi khongna natragana cycle na chatpa yaba thabak thoram kaya maram chadana makhong mari panba gari thauraga chatnabagi hainabi leiri. Amaromda Manipurda cycle thauraga chatlibasing hanba yengbagi chatnabi leiriba asimak afabagi mawongni chatnabi natte haiba yai. Cycle thaubana haksang fabata natana mahausagi ising nungsit senghalli amadi noise pollution su thokhande haibasi malmat asigi miyamna khangna engine banba gari thaubagi chatnabi leiri. Asigumba kaya asi miyambu wakhal taminabagi thoram kaya pangthokpa state asida yamna mathau tari. Manipurgi miyambu wakhal taminabagi thoram pangthoklakpada state asigi CSO amadi local club sing na maru oiba thaudang lauba yamna mathau tai. Maramdi Manipurgi miyam maru oina Mayol lam Imphal amadi Greater Imphal loinana khungangi kaithel macha kayada mahausagi akoibagi masak kaidana thamnaba
ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯍꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯉꯥꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝ ꯇꯨ ꯅꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ